I raru ngā waka i runga i ngā rori o Whāngārei inā pō, ko ngā kaiporotēhi te take. Ko te tikanga, koinei te wāhi whakamutunga e tū ai te hui a Tūhoronuku e pā ana ki ngā whakataunga tiriti o Ngāpuhi. Koinei te hui tuarua i whakakorea e rātou, e ai ki te toihau o Te Rūnanga o Ngāpuhi, kai te whai whakaaro kē ia ki te haumarutanga o ngā tāngata ka tae ana ki te hui. He te kite atua e kanapu i te rangi Nei naha, naha kōrero Tū e nei naha, naha kōrero Wāhi! A kāti, i mua rā i kōrero māua ko Hone Harawira, te kaiarataki i te rōpū Mana, te mema pāremata hoki o Te Tai Tokerau, e pā ana ki tēnei take, tae atu ki ngā take tōrangapū o te wā. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, E tū pēhea ana ia ki ngā tauwehewehetanga o Ngāpuhi ki ngā tukanga e whakahaere nei e Tūhoronuku? E hoa e tautoko ana au i te i te kaupapa kia tū rangatira a Ngāpuhi hei iwi rangatira. Engari tu atu i tērā e tika ana kia mōhio ko Ngāpuhi ā, te rōpū e whakamarumaru ana i ōna hapū katoa. Mā ngā hapū te mana o ngā, o ngā kerēme nei. Nō reira, kaua e Ngāpuhi e wareware ki ō hapū. Kaua e te matua e wareware ki ō tamariki. Māna, māu tonu te take nei e wawao, e tū rānei hei kaitakawaenga kia puta ai he hua. Kei konei au, tū te ao, tū te pō, ko kōrero kē au ki a, ki a Sonny, ki a Rudi, ki a Pita, ko try au kia, kia hui kotahi rātou engari e kore a te kotahitanga e whakaae. Āini nei pea, me kōrero anoki kia karanga atu ki a rātou kia hoki mai anō ki roto i te whare kia kōrero kotahi mō ngā kaupapa nui kei muri i a mātou katoa o roto o Ngāpuhi nui tonu. Te Tuakoka Tamaiti, kātahi anō te Tari Kaitohutohu Kaupapa Rawa ka whakaputa i ētahi tatauranga e whakaatu ana kua piki te nama o ngā tamariki e noho tuakoka ana ki te 285 mano. Ō whakaaro? E tangi ana au, tangi ana au mō ā tātou tamariki mokopuna e mate ana i te hiakai. Tērā te take e whawhai tonu ana mātou kia tū tā mātou pire, kia whakaturengia tā mātou pire whāngai ngā tamariki. Hei tuatahi, tū atu ā, kia whai i ngā whare mō rātou katoa me ngā mahi anō rātou, mō, mō ō rātou ake mātua. Engari ko te tuatahi, kia whāngai wā tātou tamariki e mate ana i te hiakai. E ahu pēhea ana tāu pire whāngai tamariki? E mea ana te kōrero e tū ana ki roto i te whare a te Wenerei e tū mai nei. Ā, engari ko, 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 ko nekehia i ngā wā e toru, i ngā marama ko pahure ake nei. Nō reira, ko te tūmanako kia puta mai a te wiki e tū mai nei. A taua wā, ka mōhio mēnā ko tautoko wētahi o Nāhinara, kāore rānei. Mēnā e tautoko ana, taro ake te wā ka whakaturengia. Ngā kāinga pāpori, i tēnei wiki i whāki koe ki rō pāremata o te 28 miriona tāra i te tahua whare, 16 miriona noa iho kua pau. He aha i pērā ai i te tino korekore o ngā whare e wātea ana? Ā, nā te koretake o rātou e whakahaeretia ana i tērā kaupapa tuatahi. Ā, tuarua, nā te matapiko o te kāwanatanga kore whakaae kia tukua i te katoa o ngā moni nei hei hāpai i ngā, i ngā rōpū ā-hapori, ā-whānau, ā-hapū, ā-iwi. Pātai whakamutunga, āpōpō, ka tūpono peia ngā kainoho whare kāwana i Ruapōtaka e te Tari Whare. He whakapono nōu ka peia rātou? Ā, tūkino i a rātou, hakoako, noho rātou mō te 30, 40, 50 tau. Ināianei kua panga atu, ā, kia tukuna tērā whenua mō te hunga whairawa. Nō reira, e inoi atu au ki ōku rōpū tautoko roto Tāmaki kia hāpai i tēneki kaupapa mēnā kei reira koe ā te pō nei, tautoko i te hīkoi, āpōpō tautoko i te whānau.